Ato lasa mamiritra be ny tanàna. Zay ty mandoetra mana tena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary azy fa everina tonga fotsiny amin'izao zay nareo zay tsy raha tiana mandroso ny tanàna aloavy ny etranao angatako amin'ny président république-ntsika filohajaigna Andry Nirina Rajoelina agnanaovako azafady aminazy manana ray aman-dreny zay artiste indrindra mpagnano salegy monsieur le président mamela eloko anao amin'ny zavatra misy fadisoagna nataony mamanay ninidonia ataoko fa ampy zay monsieur le président mifona za monsieur le président misolo-tegna vahoaka ny artiste jiaby zao vavan'ny artiste jiaby eto iprofiteko angataka aminao fa mitsorankeloko na dia mbala tsy vita ny sazinazy ataotsika amin'ny trano misy tramonazy izy na iambesa adoso agnatin'ny fonjao izy zay ngatako aminao monsieur le président izy zegny atsika mangataka ary hoe ndesiny misy mahazo misy tsy mahazo tsika koa tsy mahazo ankilitsika mivavaka fo izy egnane mba ho ela velogno izy satria izy magnisan'ny sangana amin'ny salegy ka nefa tsika olombelogno mandeha tany diso an-tany fa mety tsy diso an-daratry président nenao mary fampinamagna atsika ary en tant que secrétaire général des artistes nord Madagascar zay soloako tegna de mbola miappuye zay koragnanao ao zay somary nangigny zay ary maro ny olona agnambary hoe tsy tsirenareo ma izy hainay misy adalagna nataony hainay misy erreur nataony fa araka ny fandinianay dia mahampy eky zay okeky zay ary mamela eloko amizay monsieur le président araka nambarany zandrilao ao ateo zay aty avarabaratry nosy raha ohatra ka ninidony zany resatsika de mba la reine du salegy no agnapetrahagna azy ka mba magnampody za monsieur le président avy aminao satria mandeha en direct ty zavaky tya mamela eloko iaingany oraisinao antagnandroa ny fangatagna zay nataonay avy aty avarabaratry nosy ny olo migadra jiaby eto Madagasikara tompoko lasy tompoko vavy dia tsy président Rajoelina migadra izy misy fitsaragna maefa eto fa kanefa dia rahatsika maefa raha misy filoham-pirenena ami des artistes ataoko angamba fa vavolombelogno atsika jiaby dia mbola tsisy mihoatra ny filoha Rajoelina ary raha misy filoham-pirenena mahay mangorakoraka olo mahay marary amin'ny zavatra satro mandalo amin'ny namany vavolombelogno atsika jiaby tsika isendrasendra zavatra nataon'izy eo ao aty eo fa diso atsika loatra izay fo anagnany présidentsika zay ray aman-dreny izy mino marimarigny atsika fa tafita aminazy agny miafatry ary matoky tanteraka atsika fa eniny zavatra tokony atao ary zay eto koa mpitondra fanjakagna magnatriky vavolombelogno zavatra andresagny teto dia agnamafy igny fangatagna zay nataontsika igny angatatsika am'Dragnahary sy ny razana mba ahitany mangirana atsika amy raha zay voalazatsika teo amin'ny mahaviavy zao tsy tia ampodrany koragnindreo teo fa karaha tsy mety atsika magnangy koa tsisy solo-tegna eto amin'ny raha vavintsika ninidolia zay agny amin'ny tragnoneziny mitsangana eto za président amin'ny agnarany magnangy jiaby miantso anao président mikeky anao madame Rajoelina mialy première dame vehivavy anao mangataka re tompoko avo amizay ny ravavinay basy zay malahelo zahay viavy miaraka taminay vehivavy manana ny maizy azy ke mangataka zay président koregninao koragnanaka ty
Mavy anao, na anao avy aty marefaka marena, ataova malakilaky président, mavy anao, aboara vavinay, nilitonie président e. Ny tegna tianay président, anao avy aty magnaboaka raha vavinay raha sitrako fa marary foana magnengy jiaby reny amin'ny raha vavinay, mankasitraka mankatery Andriamatofo loha. Fitaterana andranomamy sy andranomasina Herendoza tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandrika raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana, mitondrasy manaova salotraina, arao ny toromarika ny tompon'andraikitra. Ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano, ianareo mpanamory-lakana sy vedety madinika misy motera, manarano fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary manampahefanakaiky anao indrindra.